сырдыннан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит. Санатабыт бүгүн алтынньы аҕыс күнэ үлэ үөрэх нэдиэлэтин маннайгы күнэ бэнидиэлник. Бүгүн республикабытыгар олус суолталаах күн ол курдук биһиги саха телевидениета төрүттэммитэ 55 сылын үбүлүөйдээх күнэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһигини ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күн биэриини биһи салгыы ыытыахпыт Евгения Арьянова уонна мин коллегам Иван Тарасов. Күн тахсыаҕа, күүс утаҕа, көбүөр күөҕүнэн чэлгийэҕэ, онтон тиллиэҕэ, олох тыына, орто дойдум эгэлгэтэ, умай сырда, сарыал уота, умай күнү күлүмнэтэ. Үтүө күнүнэн! Дьэрэ, мантан күн бу юбилейдаах күҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит биһиги телеканалбытын кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Араас интэриэһинэй сюжеттар биэриилэр тахсыахтара. Студияҕа буолбакка араас улахан суолталаах тэрээһиннэргэ биһиги коллегаларбыт ПТВС хамаандата миэстэтигэр тиийэн тэрээһини устан тутатына быһа эфиргэ таһаараллар. Ол туһунан салҕыы Марианна Потапова оҥорбут сюжетын көрүөҕүн. Дойду үрдүнэн любительскай уонна киинэ камераларынан үлэлиир эрдэхтэринэ, ыраах Саха сирэ сайдыы биир чыпчаалын толору ТЖК баар буолан бастакыннан дабайбыта. Ол эбэтэр тележурналистскай комплект. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, ТЖК диэн тугун уонна үлэтэ хайдаҕын кытары билсэ киириэҕин. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа 1988 сыллаахха Япония курдук күн киирбэт дойдутуттан Betacam икки толору хомуурдаах камералара кэлбиттэрэ. Онтон 1992-94 сылларга уонча оннук камеранан эбиллэн тигинэччи үлэлээн барбыта. Биһи ПСТ отделын сыаҕабыт. ПСТ икки отделлаах, ТЖК уонна передвижной ПТВСК. ПТВСКалар диэн станциялар биһиги күн аайы УСК сылдьар комплектарбыт. Миэхэ барыта толору комплектаах 18 камера үлэлиир. Якутия уонна бары редакциялар барытын хааччыйар. Почти бастакы НБК кэлэбит, ону бүтэһик таххан барабыт. Оннук үлэлээхпит. Оттон бу эһиги иннигитигэр саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания көһө сылдьан устар станцията. Бу 19 тонналаах станция биир сиртэн иккискэ көһө сылдьан спорт тэрээһиннэртэн саҕалаан кэнсиэртэргэ, арааһынай тэрээһиннэргэ тиийэ олус диэн улгумнук устан, көрөөччүгэ 1982 сыллаахтан биир бастыҥ доҕор буолар. Көһө сылдьар станция үлэтин саҕалаата. Көһө сылдьан устар станция билигин аҕыс дэгиттэр сайдыылаах, дьоҕурдаах инженердардаах. Кинилэр туох баар техническэй киэҥ толкуйдарын барытын биир сиргэ түмэ тардан, көрөөччү туһугар диэн үлэлии сылдьар дьон. Салайааччынан телевидение эйгэтигэр 1992 сыллаахтан бэриниилээхтик үлэлиир Гаврил Шишкин буолар. Быһа тахсыы биитэр хас биирдии устуу камера хайдах таҥыллыбыттан олус тутулуктаах. Сорох түгэҥҥэ үс-түөрт эрэ камера үлэлиир эбит буоллаҕына, бүгүн ураты күҥҥэ сыалай 12 камера үлэлиир. Бу курдук условияҕа үлэлиэххэ. Нам надо кабеля куда-то. Көрөөччүгэ буола турары бу баардыы бэрт түргэнник тутатына көрдөрөр туһугар туруу дьон бу кинилэр, көһө сылдьан устар станция үлэһиттэрэ. Үтүө суобастаах үлэҕит иһин махтал диэн туран үлэҕэ үтүмэн түмүктээх буола турдун диибит. Тут все забито. Дьэ күндү көрөөччүлэр, билигин сахабыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр телекомпания туһунан биһиги улуустааҕы коллегаларбыт эҕэрдэлэрин ыыппыттарын көрүөҕэйин. НВК каналы 35 сыллаах юбилейынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥа саҕалааһыннары, саҥа бырайыактары баҕарабын. Үлэлэригэр ситиһиилэри өссө да сайда турдуннар диэн баҕарыам этэ. Сылгыт, соруккут диэн оттон диэн нэһилиэнньэҕэ саҥаны күнтэн күн сонуну биэрэҕит көрдөрөҕүт. Онон бу үлэҕит ситиһиилээх буоллун, барыта тэҥҥэ буоллун, доруобай буолун. Аҕа олохтоохторугар үрдэ үчүгэй улахан проекттары таараларга баҕарым этэ. Өссө даҕаны үрдүк ситиһиилээх үлэлэри, саҥа саҕахтары, саҥа айыылары күүтэбит. Сахабыт сирэ саргыта салалла, кэскилэ кэҥии турарыгар үлэлии хамсыы сылдьыҥ диэн Уонна бу НБК канала тэриллибитэ 55 сылынан бары үлэһиттэри, көрөөччүлэри Хахаһирин дьонун барытын эҕэрдэлиибин. Уонна НБК-ны көрүҥ диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэрбит истиҥ эҕэрдэҕит иһин махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар коллегабыт Екатерина Эверстова ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн. Эйигин эҕэрдэлиибит бу Саха телевидениетыттан 55 сыллаах үбүлүөйүнэн. Эһигини үтүө сырдынан Саха сирэ бар көрөөччүлэри уонна ыытааччылары коллегаларбын бу 55 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн эҕэрдэлиибин. Онтон телевидениеҕа биир сюжет таххарыгар, биэрии тахсарыгар көстүбэт фроҥҥа элбэх киһи үлэлиир. Оператордар, звукорежиссердар, режиссердар, таһаарар редактордар, итиэннэ суоппардар эмиэ үлэлииллэр. Биһи суоппардарбыт баар буоланнар биһи сюжеттарбыт күн аайы тахсаллар. Саамай эрэнэр, эркин курдук эрэнэр уолаттарбыт туһунан сюжеты бу күннэргэ оҥордубут, ону көрүөххэ. Алло, диспетчерскай. Сэргэлээх да? Диспетчергэ быыстала суох массыынаны ыҥырыы телефонунан киирэ турар. Күн устата гаражтан сүүрбэччэ массыына үлэҕэ тахсар. Күөттэн хаҕалаан, Маркаттан, Жатайтан хаҕалаан тиэйтэлээн дьоммутун аҕалтыыбыт. Уотар биллиэ суох. Биһиэхэ өрөмүҥҥэ даҕаны, субботаҕа даҕаны иһин передачалар бааллар, ол иһин үлэлии тураллар. Саҥа күн саамай эрдэһит биэрии ыытааччылара, оператордара, режиссердара эфир тахсарыгар бары сыһыаннаах үлэһиттэрин суоппардар сарсыарда 4 чаастан хомуйан саҕалыыллар. Күн аайы дьуһуннай массыына суукканы эргиччи үлэлиир. Күн ахсын үүрбэччэ массыына линия тахар. Онно улаан бу биир автобустаахпыт, уонна икки улахан КАМАЗтаахпыт. Олор бу пуллааны улахан мероприятиеларга таххан үлэлииллэр. Куорат таһыгар даҕаны улахан улуустарга барааччылар. ПТВС диэн буолар. Массыыналар манна 200 сылынан саҥардыллан билигин сүүрбэччэ массыына тэҥинэн үлэлиир. Уопуттаах суоппардар Леонид Менкяров, Гаврил Попов, Евгений Сидоренков, Дмитрий Деменчук, Леонид Баранов бэриниилээхтик үлэлии сылдьаллар. Коллектив сүнньүнэн эдэр, кинилэр кэккэлэригэр убайдыы бырааттыы Пестеровтар тутуспутунан уруулга үлэлииллэр. Үчүгэй сир была улаат. Коллектива үчүгэй. Киһи коллективыгар үчүгэйдик киирэр. Утуазикка бардырым саҕана бэйэм көрүнэ булам де. А так иномарка тыһын кыра мытровканы көрөҕүм ол улахаҥҥа иһин биир сервискэ дьаамма Биһиги суоппардарбыт куорат эрэһигэр буолбакка уһун айаҥҥа эмиэ туруналлар. Үлэлээбэтэх улуустара суох республика бары улуустарынан командировкаларга үгүстүк айанныыллар. Саҥа күннэргэ сылдьабын. Уонна быыһыгар буоллаҕына командировкаларга барааччым. Коллектива үлэтэ интэриэһинэй. Онно манна били кэлэҕин бараҕын сэргэх. Бу иннинэ таксилыыр таанга. Ол иһин хаддара трассаҕа дьабын бутан сөбүлүүннүү курдук. Үчүгэй даҕаны уонна бутан бэһиэлэй. Үбүлүйдээх күҥҥэ суоппардар үөрүүлэрин үллэстэллэр, эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Уолаттарбын, тойотторбун, механикпын, завгарбын эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилээх. Инникитин даҕаны бары бииргэ эйэлээхтик үлэлиэххэ. Уонна главное доруобуйа бу киһиэхэ. Доруобуйа, доруобуйалаах буолан киһи үлэлиир. Тимир көлө үлэһиттэрэ быыс булан өссө тренажернай залга дьарыктанан телевидение чиэһин коллектив аатын үгүс спортивнай күрэхтэргэ көмүскүүллэр. Чөл чэбдик олоҕу тутуһан, үлэҕэ эппиэтинэс манна өрүү үрдүк. Дьэ ити курдук эйэлээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар, эрэнэр эркин курдук уолаттарбытыгар соппордарга итии-истиҥ эҕэрдэ биһи биэриибит салҕанар. Евгения, бүгүн эһин настроение хайдаҕый, хайдах уһугуннугут? Онтон хассыыр дэрдэ баҕайы тураммыт бу кэллибит. Настроение үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Бу саха телевидениетигэр бэйэҥ сөбүлээн көрөр биэриилэр биэриилэрим да. Отон бэйэм сөбүлээн көрөр биэриилэрим элбэх булаадьы эмчит, үрдэл, тыыннаах дорҕоон игин биэриилэр. Көрөөччүлэрбит онно эмиэ кыттыһаллар. Көрөөччүлэрбит эмиэ онно кыттыһаллар. Ол курдук билигин бэйэлэрин сөбүлүүр ыытааччыларгар көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Хаамай сөбүлүүр ыытааччым, онуннары ыытааччы олох Эдуард Рудых. Оһуобай үчүгэй дикцияла куоластаах, отон урутуркаттан олох сөбүлүүбүн. Көстөр дьүһүнэ да үчүгэй бэт. Мин ордук ити Сардаана биэриини сөбүлээн көрөбүн. Сардаана туохтан наһаа үчүгэйдик ыытара аһара ис киирбэхтии уонна бэйэтэ тыла-өһө туттара-хаптара аһара үчүгэй. Мин аһара биһириибин. Алексей Лукин ыытар передачаларын ордук сэҥээрэн көрөбүн. Сүрдээх интэриэһинэйдик, ис киирбэхтик, киһи дууһатыгар тиийэр гына кини бу передачаны бэлэмнээн ыытар. Хамай бүлүү передачам Сардаана передача буолар. Наһаа үчүгэй сэдэх дьахталлары биһи киэҥ туттар дьоннорбутун көрдөрөллөр. Наһаа истиҥник кэпсэтэллэр. Сайа передачалара наһаа үчүгэйдэр уонна Сайа диэн наһаа сөбүлүүбүн. Кини тылы-өһө отой киһи ис сүрэҕэр киирэр. Уонна просто били кэлиҥҥи кинигэтэ таххыбытын мин ону били булуохпун баҕарабын. Хоһооннорун гиэнин. Осанан ити оҕолор наһаа үчүгэйдик биэрэллэр, аҥараллар. Астынабын. Аха, көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Дьэ, онтон Катя, бу саха телевидениетыгар хас сыллаахха кэлбиккиний? Мин ыраттаҕа дии. 2006 сылтан диэххэ дуу, бастаан үлэбин Нам филиалыгар саҕалаабытым. Түгэнэн туһанан коллегаларбар Нам филиалларыгар эҕэрдэбин тириэрдэбин. Аха. Онтон эн Анаабыртан хаҕалаабытым. Мин Анаабыртан хаҕалаабытым 2008 сылтан. Аха. Ваня Антон хас сыллаахтан кэлбиккиний телевидениеҕа? Телевидениеҕа саҥа күҥҥэ 2011 сыллаах буолаах этэ. 11-12 сылларга. Аха. Онно кэлэн. Хайдах кэлэн хаалбыккыный? Тыҥырбыттара. Татьяна Бурсова чулага редактор этэ. Аха. Ону икки буолан ыыппат этэ, биирдии буолан этэ. Биирдии биирдии күн биэрэллэр этэ. Ону пятницатааҕы күн хассардаттан. Эмиэ аһаҕас эфиргэ. Бастакы эфиргин өйдүүгүн дуо? Хайда таххыбыккын? Оо, дьэ, бу диэн өйдөөбөппүн тоҕо тэргин үрдээн долгуйбутум. Останан үрдээх долгуйар этим онно, ха. Билин төһө долгуйалар онтон? Билигин да, оттон үчүгэй. Үчүгэйдик олорон буола. Үчүгэй. Опытырдаҕын дии. Билбэтим. Тон Онно эн ытааччы быһытынан да сюжеттери мен оҥорор этим Хуох була ытааччы быһытынан. Кылгас этэ. Дигинен интэриэһинэй баҕайытык үлэлээппит. Бэйэн тугу дэлэххиний? Бэйэм историк идэлээхпин. История учууталабын. Женя оттон Хаҥаласка миэллээбитин дии? Аха, Хаҥаласка миэллээбитим. Хаҥалас тыбыга онтон манна Аллук Маска кэлбитим. Евдокия Игнатьевна Избекова ыҥырбыта, биһиэхэ кэлэн үлэлээ Аллук Маска диэн. Онтон общественно-политическай биэриилэргэ кэлбитим. Олох үһүгэр, харах далыгар, санаалар диэн биэриилэргэ редакторынан үлэлээбитим. Элбэх опыт ыллым бу сыл устата, 10 сыл буолбут эбитчэ үлэлээбитим. Бэҕэһээ дойду президенэ Владимир Путин 66 сааһа эбит, онтон бүгүн биһиги телевидение уттары күнү биһин биэс сааһа. Наһаа үчүгэй юбилей. Иннинэн бары коллегаларбытын, телевидение үлэһиттэрин юбилейгыттан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун.